Light bulb khat na lo sot thim tan. Welcome back once again from Kuki Zalengam Vlog. Nabonchauvin kangailut nau le kajanau salam kahin bol kit in. Pathen in nisa pha damna pha eipeuve. Hospital a dam ding ngaichan kana cheuvin, leiset konin gam kana mite ho jouse. Lupna a pat a live kahin bol uve. Amona sa pou tin. Tulai kigenthei lheh jengin na. Video hung kisem thei pon, ajeh chu hospital a kium jeh hin. Kapa damlou hospital a kaumpiu hin. Tuhin, nasei ma bang chun leiset konin gam kana mite ho jouse. Taonau jalin, kapa jong ahung oldom tan. Tua hi, tunia chu test mun ni tah kibol kit hi. Ahin mun khat vang chu fail tan na. Athim pon atin. Khat pa vang chu le gamdang a kithot hi. Ni khat ni thum, ni thum lou le hung lhung ding ahi tin a result chu. Tua kingah ahi. Eipi chu hile. Leiset konin gam kana mite ho jouse nabonchauvin. Nangailut nau jalin. Nataonau kahin ngaicha kit uve. Hichun ajapha chanin Simin Kuki Zalengam live stream a kon hin damsel a hospital mun da a kapotna thei dingin, nomnau mun cheh a taona in neigeldoh uvin lang, taona in neikop jing uvin ti chu ngailut tah a temna kahin nei ahin. Adammo lupna jal khuna alum kium jongle, adamna lai cheng, atou theina lai cheng, aham theina lai cheng, damsel a kimuto thei a eikoi jing Pathen thangvah uvin. Koi hile, ana damlou i um kha vai hon le, Pathen in i umnau mun cheh a damna eipeu hen lang. Taona in kijui jing u hite, ti chu. Masapen tabang a kisei hin. Nikhat nini hi kahung um be nalai diu hin. Kanam mite ho. Hang kiha ham thei lou in na kang kang a. Gucha banga kahung ham hin. Hichun nangailut nau le nei support nau vetsahna in Simin Kuki Zalengam channel vlog hi subscribe bolna lou le lungset tah in ngailutna nei tah in nampi ngailutna nei, nampi ngailutna jalin subscribe neibolpeh un lang. Chutah le ijaonau, najaonau group a khat le ni in share neibolpeh un lang. Neihin support jing un lang, neihin damsang jing uvin ti chu kahin sei kit hin tin, dap lheh jeng e guys. Ka u te, ka u ka nao, ka tu ka cha ten idap. Ka thom hao lheh jeng in ka nu toh ka um hon hin ta. Ka nu toh ka um hon in, eipi hijongle. Taonau a kigeldoh jing u hitin. Hello, welcome. Abhishek Renan, thanks for watching my live stream. Hetsah mong chun boina kinei tah jeh hin video hung kisem thei tapon na, vlog hung kibol thei tapon. Ipi jongle, muntina um kanam mite ho, nei ngailut nau, nei support nau jal in nei hethem un lang, chutah le video hung kisem kham kham. Mi a dingin vang chu vetna hi nai ponte. Pi nong kidei ji hi ana, hijongle last upai a hung kimang a, hung kibol ji ahin. Hijeh chun neihin support jing un lang. Tua hi mi a ding imacha hi, ana kipan til til in lai u chun 3K jong nangho jal in i hung lhing mo tauvin, viewers ho le subscriber ho, tala leiset kon in jong ka ngailut ka nam mite ho jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei kit in. Chule koi tabang subscribe bol nailou i um vai hon le, Min's Kuki Zalengam Vlog ngailutna jal in kei a tumun gel pou hitin. Ibon uva hi lampi Zalengam Vlog ahi ti hi sumil pou hitin. Subscribe hin bol cheh un lang. Na hin tosot jing diu hi kinepna lenpen khat ahi ti hi sumil pou hite. Nangho jal louva kei hi imacha kahi poi, nangho jal louvin Min's Kuki Zalengam channel vlog hi lolhing jou pontin, mi nang kipha jou ponte ti hi i het ding sau hin, hijeh chun nangho jal a tua tuni kho jong hichan hung kipha hin, nangho jal a tuni kho hi hung kiham thei a. Ka be le chomcha cha video nal hih jongle hung kisem a, hung ki upload ji thei hin na. Hijeh chun chutah le like bol ding jong sumil pou hitin, lungset tah in like bol ding vang sumil pou hitin. Chutah le thank you, sir. Welcome, you're most welcome. Na hung lut jeh in kipa thu kan sei e. Guhthim a kan bol i bou ve jo. Guhthim a lupna noiya kan bol le ka free thei hin na. Jil a kihen ka bang jeng. Nei them uvin lang. Adap lheh jeng te. Pum dam in adap tan. Koma hi Paul te ho dammo hung kijen a. Mo pa in houpi ji le, khet ham ka ga houpi ji le. Khat le ka hung boi chet chet ji na. Aham, am le pau hi kin na le hin pha di. Kipa um e guys. Mun tin a ka nam mite ho nei ngailut nau jal in chung cheh uva avel vel in kipa thu kan sei in. Hospital a kium jeh hin kisel long sot thim dan ahi tu. Kinian tho ahi tu guys. Kaning kital tu ve. Kidam lou lang lang langa kileng suh le thanop um tan. Vai video vlog nal, vlog bol len lal tah tah bang jong kahet hin. Pathen phatsah a, chulai mun a kon a damsel in lam kile thei le. Nala nal tah tah di vet di guys. iPhone 17 Pro jong kan nei uva ding dan na. Phat le chun tua ima nu pen hi masang lai TV hung so ti lai khanga phone tabang a hi kigel hin na. Ipi jeh ham le Bible in nei chunga lungkim chu, ten chunga lung-oi ding ahi ti eisei tu hin, akilung-oi jeng ahi, mi tampin. Seisetna le demna tampi a kon kim jongle, atamjo ei support na um jeh in, kalung neo pon, kakipah thotho e. Hia hi live stream hung kibol sot jou lou ding hin, kimu kha lou nau sot thim phat na chu. Guhthim cha kan bol uve guys. Ana hethem uvin lang. Hung kibol sot thei lou ding jeh a chu. Chat chat hi tang o. Ima ti hi ta. Ipi ngona cha cha pi ham.